Mikið tjón varð í eldsvoði í fjölbýlishúsi í Breiðholti í morgun. Einn íbúi segist hafa misst nær allar eigur sínar og aðrir vita ekki hvort eða hvenær þeir geta snúið aftur heim. Mikið fannfergi hefur víða spillt færð á vegum. Loka þurfti veginum Ljósavatnsskarð eftir á hann féll 500 metra breitt snjóflóð. Línumenn á Austurlandi keppast við að koma Fljótsdalslínu 4 í lag við erfiðar aðstæður. 7 yfirmenn hjá franska fjarskiptafyrirtækinu Telekom voru í dag sakfelldir fyrir harneskjulega stjórnunarhætti sem urðu til þess að fjöldi starfsfólks svipti sig lífi á árunum 2006 til 2009. Forsætisráðherra Ástralíu sætir harðri gagnrýni fyrir að vera í fríi á Hawaii á meðan heimalandið brennur. 2 slökkviliðsmenn fórust í gær þegar tré féll á bíl þeirra í miklum eldum utan við Sydney. Fjölskylda í Eyjafjarðarsveit setti saman jóladagatal þar sem þau kynntu lausnir í baráttunni við loftslagsbreytingar sem þau segja að allir geti tilengað sér. Komið sæl. Allir íbúar fjölbýlishúsi í Breiðholti þurfa að gista annað staðar eftir eldsvoða í húsinu í morgun. Ekki er ljóst hvenær þeir fá að snúa aftur til síns heima. Fjölskyldur þurfti að leita til Rauðakrossins sem útvegaði föt og húsnæði. Allt tiltækt slökkvilið var kallað að 4 hæða fjölbýlishúsi við Vesturberg í Breiðholti á 10. tímanum. Mikill eldur kom upp í geymslu á neðstu hæð, en vegna mikils reyks þurfti íbúar að halda kyrru fyrir í íbúðum sínum þangað til slökkviliðsmenn sóttu þá. Fólk hringdi í okkur, lét vita, bæði íbúar sem voru hér inn í íbúðum, að þeir kæmust ekki út af því að stigagangurinn væri fullur á reyk. Þetta var mjög mikill eldur. Þetta er geymslurými þarna á neðstu hæðinni. Bæði geymslur íbúana og þvottahús og svona eins og er í svona fjölbýlishúsum og mikill eldur stóðu eldtungur út glugga og leit ekki vel út. Þá heyri ég í konunni hérna á hæðinni fyrir neða mig og hún, það er svolítið hláaði í henni og ég fer út á svalir og þá bendur hún á að það sé reykur, þess að koma reykur og ég fer og kíki og þá sé ég að það hefur eitthvað alvarlegt skeð og ég fer inn og hérna vek son minn og dóttir mínu. En við erum alveg föst, við komumstum ekki niður, við komumstum ekki út á svalir og við þurftum að loka okkur inn í einu herbyggi þangað til að við vorum sótt. Ég held að sé bara, ég veit ekki heppilegt eða ekki heppilegt, en alltaf ég vaknaði klukkan 9, en það var ekki út á lyktinni. Þú er eitthvað að liggja og þá allt í henni fann ég þessa lykt og ég held fyrst að sambýlismaður minn hefði gleymt pítsu inn í ofni eitthvað, það hefur alveg komið fyrir hjá okkur, sko, einu sinni tvisar. Og þarna, þannig að ég rík fram og ég sé bara að það allt, bara þú veist, ég fá ekki reyk, skilju. Elds upptök eru ókunn, en eldurinn einskorðaðist við fyrstu hæðina. Allt er talið ónýtt í geymslum þar, en mikið tjón var einnig á stigagangi og reykur og sót smuginn í íbúðir. Á milli 10 og 20 íbúar voru fluttir í fellaskóla þar sem hlúð var að þeim fram eftir degi. Við hittum þarna íbúðana og veitum þeim sálrænan stuðning og þá aðstoð sem þeir þurfa, hvort sem er Það stóðum við að finna sér gistingu, föt og annað. Fólk fekk að sækja eigur sína síðdeis og þá var ljóst hversu mikið tjónið var. Minnst 2 fjölskyldur leiti út til Rauðakrossins varandi gistingu og föt. Geimslunar eru allan brunnar aldrei, ég veit ég, með íbúðunar, hvað er, þegar við náttúrulega fáum ekki að vita með það strax. Sko. Voru þið með mikil verðmæti í geimslum? Já. Það eru nýflutt inn í íbúðum og það er megnið í geimsluna. Og hvað tekur núna við hjá ykkur fjölskyldinni? Ég veit það ekki. Við allan verðum ekki hér í nótt, þar alveg reyna línur. Skiptum okkur niður einhvers staðar og svo veitum við ekkert meira hvernig er óhætt að koma að hérna. Sko. Ástæðan fyrir ég er hérna núna er það bara ég með vantar föt og annað. Svo er ég bara farin. Það er enn snjóflóðahætta við Ljósavatnsskarð þar sem snjóflóð féll á veginn í gærkvöld. Björgunarsveitir hafa stýrt umferði í gegnum flóðið frá því um miðjan dag. Veginu verður lokað aftur nú á 8. tímanum og þar til 10 í fyrramálið. Snjó hefur kyngt niður á norðanverðu landinu undanfarna daga með tilheyrandi ófærð og snjóflóðahættu. Í færslu sem Einar Sveinbjörnsson veðurfræðingur skrifaði á Facebook í dag bendir hann á alvarleika þess að fá svo stórt flekasnjóflóð yfir fjölfarinn þjóðveg. En flóðið lokaði 500 metra kafla.
Þó svo að snjóflóð séu nokkuð algeng hér við Ljósavatn sem er kunnugir að hér á þessu tiltekna svæði hafa ekki fallið flóð síðan miðja síðustu öld. Vegagerðinni barst tilkynning um flóðið á 9. tímanum í gærkvöldi. Bíl var ekið inn í flóðið að austanverðu og björgunarsveitir komu ökumanninum til hjálpar. Hann var einn í bílnum og varð ekki meint af. Yfir verkstjóri hjá Vegagerðinni á Akureyri segir að fylgst verði náið með svæðinu næstu daga. Veistu hvort það sé einhver hætta á frekari flóðum hérna þessu svæði? Já, mér skilst það sé ennþá snjóflóð hætta sko. Og það líður að helginni enn meiri sko. Kemur þetta greina að loka hérna þessu svæði? Kemur allan til greina að loka veginum í nótt aftur sko þegar við opnum hann. Það held ég sé alveg pottþétt sko. Og svo verður bara staðan tekin aftur á morgun. Spáð er hvassri norðaustanátt með snjókomu til fjalla á norðan og austanverðu landinu fram á sunnudagskvöld. Samkvæmt upplýsingum frá Veðurstofunni reiknað með að snjór sé víða óstöðugur til fjalla. Þá getur skapast hætta á snjóflóðum þar sem vegir liggja fjallshlíðar. Ekki talin hætta á snjóflóðum í byggð eins og en Veðurstofan fylgist með stöðunni yfir helgina. Auk snjóflóðahættu við Ljósavatnsskarð lokað Siglufjarðarveg vegna snjóflóðahættu og ófærðar. Álver Alcoa Fjarðaráls á Reyðarfirði hefur verið án varatengingar við Kárahnjúkavirkjun síðan á þriðjudag. Önnur á tveimum raflínum til árversins bilaði í hríðarveðri og Landsnet með mikinn viðbúnað vegna viðgerða og hættu á frekara tjóni. Vonast til að viðgerð ljúki í kvöld, annars á morgun. Svona var aðkoman að Fljótsdalslínu 4 þegar línumenn Landsnets fundu bilunina. Leiðari slitnaði niður úr stæðu þar sem línan kemur ofan af Hallormsstaðarhálsi og niður í Skriðdal. Fljótsdalslínur 3 og 4 flytja rafmagn til álversins á Reyðarfirði og kom sér vel að hafa tvöfalda tengingu, annars hefði kerskálin verið rafmagnslaus. Línumenn hófu viðgerð í gærkvöld við erfiðar aðstæður. Mögulegt að línan hafi fallið niður í óveðrinu í síðustu viku en ekki leist út fyrir en í hríðarveðrinu á þriðjudag. Í ljós kom að stálið í stæðunni bognaði undan álagi. Til að styrkja stæðuna var meðal annars skrúfaður svokallaður spaði úr þessu stykki hér til að bæta inn í stæðuna. Þegar Fljótsdalslína 4 úti þarf að fylgjast vel með systur hennar með sérstakri ísingarvakt. Landsnet verður með aukinn viðbúnað á Austurlandi helgina því spáð ísingarveðri. Hrafn, það þurfa margir að komast heim til sín fyrir jól og jafnvel landshluta milli. Hvernig mun viðra til þess næstu dag? Já, þetta er bara versnandi veður núna. Verður vont veður helgina, svona almennlegt hríðar, norðan hríð í kortunum og það eru gula viðvarnir sem að detta í núna upp á miðnætti. Versnandi veður bara strax þá. Þannig að það verður mjög erfið skilyrði, blint og skafrunningur, hann alltaf mikið snjór fyrir. Og aukin ofankoma, sérstaklega norðausturlandi. Þannig að fólk þarf að fylgjast mjög vel með og þetta skánar ekki fyrir seint á sunnudaginn eins og austast á landinu og svo náttúrulega verður mun skára eftir helgi, Þorláksmessu og ágætt útlit fyrir gott jólaveður og svona, má segja. En þú mælir ekki með því að fólk keyri helgina eða? Já, helst allavega að geta að fresta því fram yfir helgi ef það getur. Þetta er ekki mjög kræsilegt eins og lítur út núna. Hvað með innanlandsflugið? Já, það er hugsa sé góða líkur að það raskist eitthvað morgun. Það er svona, ég myndi skjóta það án þess að vera með það alveg á hreinu. Þannig að innanlandsflugið, sko, utanlandsflugið náttúrulega allt í lagi. Þú fer betur yfir þetta í veðurfréttatímanum eftir, en takk fyrir þetta. Samningur bresku ríkisstjórnarinnar við Evrópusambandi útgöngu var samþykktur í neðri málstofu breska þingsins í dag. I beg to move that the bill be read a second time and that we come together as a new parliament to break the deadlock and finally to get Brexit done. The eyes to the right were 358. The nose to the left were 234. So the eyes have it, the eyes have it. Yeah! Íhaldsflokkurinn vann yfirburðasigur í kosningum á dögunum og því var viðbúið að samningurinn yrði samþykktur. Í honum felst að Bretar ganga úr Evrópusambandinu 31. janúar og að viðræðum fríverslunarsamning við sambandið ljúki á næsta ári.
Náist það ekki, fara Bretar úr sambandinu án fríverslunarsamnings. This deal does not bring certainty for communities or for business or the workforce. In fact, Mr. Speaker, it does the opposite and hardwires the risk of a no-deal Brexit next year. Málið hefur klofið bresku þjóðina og viðbrögðin í dag því misjöfn. It's the moment that we've longed for. It's the moment that we've had to wait a very long time for. It's the people's victory. Democracy reigns and I'm absolutely delighted. I'm very emotional. I feel it will be very difficult. I don't think people have really thought it through, but that goes right back to the start. I think it's a terrible time for our country, terrible time for our reputation, terrible time above all for our representative democracy. Landsréttur dæmdi í dag pólskan ríkisborgara, Jerzy Wlot Szymrys Lubaska, í 5 ára fangelsi fyrir stórfellt fíkniefnalagabrot. Lubaska tók þátt í innflutningi á 11,5 lítra amfetamínbasa með Norrænu í október árið 2017. Hérastóm Reykjavíkur sýknaði Lubaska í apríl í fyrra en dæmdi félaga hans, Jerzy Arkadiusz Ambrosi, í 6,5 árs fangelsi. Í dómi landsréttar segir meðal annars að sá frumburður Lubaska, að honum hafi ekki verið kunnugt að fíknefni væru í bílnum, sé ótrúverðugur. Þáttur hans í málinu hafi hins vegar ekki verið jafn mikill og þáttur Ambrosis og því sé 5 ára fangelsi hæfileg refsing. 7 fyrfirandi yfirmenn franska fjarskiptafyrirtækisins Telekom hlutu dóma í dag vegna sjálfsvíga starfsmanna fyrir áratug. Talið að stjórnunarstíll sem tíðkaðist innan fyrirtækisins hafi valdið miklu þunglindi meðal starfsfólks. 3 yfirmannanna fyrfirandi hlutu eins á dóm og sektir. 4 var gert að greiða 5.000 evrur í sekt sem jafngildir 700.000 íslenskum krónum. Óvenju margir starfsmenn þóttu hafa svipt sig lífi frá 2006 til 2009. Á þessum árum var fyrirtækið einkavætt, störfum fækkað og vinnustaðir lagðir niður. Ótti við uppsagnir og stöðugar tilfærslur milli starfstöðva ollu miklu óöryggi og þunglindi. Ce qui est très dur, c'est que ce qui est extrêmement difficile pour nous, c'est que on garde la mémoire de collègues disparus et moi en particulier où j'ai vu une de mes collègues mourir devant moi parce qu'elle s'est défenestrée du 5e étage et que vous n'avez que quelques mois de prison et quelques dizaines de milliers d'euros d'amende. Donc qu'est-ce que ces condamnations au regard des vies qui ont été prises par des méthodes d'une brutalité sans nom. 39 mál voru rannsökuð sérstaklega, meðal annars af því að fólk hafði skilið eftir bréf og beinlínis lýsti yfir að það ætti að svipta sig lífi vegna aðstæðna í vinnunni. 19 þeirra sviptu sig lífi. Í dag heitir fyrirtækið Orange og stærsta fjarskiptafyrirtæki Frakklands og með starfsemi í 26 löndum. Efling sleit í dag samningaviðræðum við Reykjavíkurborg. Samninganefndin tók þessa ákvörðun eftir fund með Reykjavíkurborg hjá ríkissáttasemjara í gær. Þar sem henni þótti endanlega ljóst hversu lítinn skilning borgin hefði sýnt þeim málum sem reynt hefði verið að ræða, að þér segir í fréttatilkynningu. Þetta þýðir að Efling færist nær verkfallsaðgerðum, en formaður félagsins segir að undirbúningur þeirra sé ekki hafin. Viðræður við Reykjavíkurborg hafa staðið í nærri 9 mánuði. Forsætisráðherra Ástralíu harðlega gagnrýndur fyrir að fara með fjölskyldu sinni í frí til Hawaii á meðan föðurlandið bókstaflega brennur. 2 slökkviliðsmenn fórust í eldinum í gær. Skógareldarnir í austur og suðurhluta Ástralíu geisa enn og féllu hitamet í landinu 2 sinnum í vikunni. 2 sjálfboðaliðar í slökkvistarfi létust í gær og 3 slösuðust þegar 3 féll á bíl þeirra. Þeir voru á leiðinni að slökkva mikinn eld nálægt Sydney. And these 2 brave young men who lost their lives represent for us the thousands and thousands of volunteers on the ground today and tomorrow and in the days coming who put their own life, their own safety on the line to protect others. Sá kvittur komst á kreik fyrir stuttu að forsætisráðherra landsins, Scott Morrison, væri í fríi með fjölskyldu sinni á Hawaii, en fjölmiðlar fengu litlar upplýsingar hjá forsætisráðuneytinu. Hann staðfesti þetta í yfirlýsingu í dag og baðst afsökunar á fjarveru sinni á þessum tíma. Fjarveru forsætisráðherrans hefur víða verið mótmælt, bæði á samfélagsmiðlum og á götum úti í Sydney. Hann kveðst ætla snúa aftur heim sem fyrst,
en gat þessi í útvarpsviðtali í dag að hann hefði fylst vel með fréttum af eldunum og afdrifum þeirra Ástrala sem lentu í eldgosi á Hvítu eyju og Nýjasjálandi í síðustu viku. 11 Ástralar fórust í gosinu. Áætlanir Icelandair og framboð annarra flugfélaga sem fljúga til Íslands benda til þess að ferðamönnum til Íslands fari aftur fjölgandi á næsta ári. Það er óháð því hvort verði af stofnun nýrra íslenskra flugfélaga. Forstjóri Icelandair lýsti því yfir í vikunni að stefnt væri á að reka fyrirtæki með hagnað á næsta ári. Töluvert tap varð á rekstrinum í fyrra og það sama verður upp á teningnum í ár. Max áhrifin eru ennþá mjög neikvæð þó við höfum samið um bætur og en fyrir utan þær eru mikil batamerki á rekstrinum. Icelandair seldi fyrir árinu hótelkeðu sína til malasíska félagsins Berjaya Group og er kaupverðið sagt nema tæplega 7 milljörðum króna. Kaupin ganga í gegnum áramótin og segir Bogi það koma til með að skipta miklu máli fyrir reksturinn. Það skipti talsverðu máli varðandi í raunni bara einföldun okkar rekstri og skýrari fókus á í starfseminni og hótelfélagið búið að standa gríðarlega góðri og bara uppbyggingu hér á Íslandi í íslenskri ferðaþjónustu og við ætlum núna að einbeita okkur að því að reka pínulítið flugfélag hérna á Íslandi. Ferðamönnum á Íslandi fækkar í ár frá fyrra ári en Bogi gerir ráð fyrir að þeim taki að fjölga aftur á næsta ári. Byggir það á áætlunum Icelandair og svo framboði sæta hjá öðrum flugfélögum. Það er óháð því hvort takist að koma nýjum íslenskum flugfélögum á koppinn. Búið er að tilkynna stofnun tveggja nýrra flugfélaga en fjármögnun þeirra háð töluverðri óvissu. Samkeppnin náttúrulega gríðarlega í dag. Við erum að keppa við yfir sumarið 25 flugfélög og 15 sem fljúga allan ársins hring. Þannig að samkeppnin mjög mikil í dag, sama hvað gerir svo í framtíðinni hér á Íslandi. Fjölskylda í Eyjafjarðarsveit setti saman nokkuð óhefðbundið jóladagatal. Í dagatalinu sem þau birta á Facebook kynna þau lausnir í baráttunum við loftslagsbreytingar sem þau segja að alla geta tilengja sér. Þetta var bara skyndi hugdetta og hérna það var ekki fyrir en ég var búin að svona setja hann í loftið að ég átti mig á þetta eru þá 24 þættir sem er býsna mikið. Votlendi. Þrátt fyrir að börnin á heimilinu sé á öllum aldri tóku þau öll þátt í verkefninu. Þau eru þetta kannski daldið stór sum hver en hérna það hefnir samt tekist bara nokkuð vel að fá þau til að virka þau til að vera með sko. Já, þau eru nú vön svona sprelli, þau eru nú haft áramóta skoðup og já, pappi er að hefur virkað í alls konar svona sprel með sér áður sko. Það eru þarna, þú segir sjálfur frá, fróðlegar lausnir og svona fróðleikur sem ég held að margir getur tilengja sér. Þrátt fyrir að börnin á heimilinu sé á öllum aldri tóku þau öll þátt í verkefninu. Myndböndin hafa ekki mikla athygli og að sög Sigurðar og Brynhildar hafa fjölmargir tilengja sér hugmyndir þeirra. Það er bara að gengi vel. Já. Það er ekki verið nein, kannski gríðarlega vinna baka þetta en bara búið að ganga mjög vel. Fannst þið hvernig þetta skemmtilegt? Já, þetta er mjög, já, þetta er áhugavert. 1, 2 og action. Ok. En hvað segja hérna jafnaldrar ykkar við þessum myndböndum? Fáðu einhver viðbrögð í skólan? Jú, það er alveg margir sem hafa horft á þetta einhverjum skólum og svona, notaði þetta kannski sem eitthvað kennsluefni. Langar þér að gera þetta eftir á næsta ári? Já, það var mjög gaman. Nei, við kannski tökum okkur hlé. Leifum okkur að verðum að smeta sig. Hljómsveitin Skálmöld hefur ákveðið að gera hlé á starfsemi sinnum óákveðinn tíma og halda þrenna tónleika til að kveðja aðdáendur sína í bili. Haukur Hólm, fréttamaður okkar, er með skálmaldarmann hjá sér, ekki sagt? Já, fyrstu tónleikarnir voru í gærkvöldi, aðri tónleikarnir eru í kvöld og þriðju tónleikarnir eru annað kvöld. Hvað veldur því að þeir að fara í pásu? Það var bara komin tíma á það. Höfum verið starfandi núna í 10 ár, erum að fagna því. Höfum flakkað ansi oft og lengi Evrópu aðalega og ætlum aðeins að sitja heima hjá okkur í smá stund. Er þetta pása eða er þetta eitthvað meira? Þetta er pása, alveg klárlega. Þú lofa því? Já. Þú nefndir að þið eru búin að fara víða utanfarinn áratug. Þetta er búin mikið stíma á okkur? Já, við höfum farið einu sinni til þrisvar á ári síðan 2011. Ég var að telja saman daginn að þetta eru líklega 300 tónleikar í 140 Evrópuborgum. 33 lönd. Held ég.
það er fyrir utan öll festival og svona, það bara þegar við erum á löngum tónleikaferðum. Þannig að þetta tölvöru slætti, sko. Þessi músíksena, hún mjög sterk í Evrópu og víðar? Já, já, já. Þýskaland svona kannski stærsti markaðurinn fyrir allt, held ég bara. En, þú veist, allavega við flestir Frakkland hefur reynst okkur rosalega vel. Það rosalega gaman að spila Frakklandi. Holland líka. Holland er gott. En þið ætla að taka pásu? Við ætlum að fara í pásu. En það veit enginn hvort að það ári eða tíu eða við vitum það ekki sjálfur, sko. En svo ég reyni nú að vera fyndin, sko, þessi ákvörðun tekin í góðu eða var einhver skálmöld innan skálmöldar? Nei, þetta var tekið í mjög góðu og sátum saman með kaffibolla og spjöllum saman og fundum að við vorum sammála og þetta var aðeins anda bara. Aðeins að hlaða batteríin og bá svona, þú veist, bá hungri aftur einhvern veginn. Ekki það, þetta ennþá rosalega gaman, sko, en áður en að ég kemur. En svo hafið fyrir utan auðvitað að fara víða og spila mikið, þá náttúrulega eins og við þekkjum hérna á Íslandi stóri tónleika með symfóníunni og kórum og alls konar heljarinnar sýning. Það var svakalega gaman. Mæli með því fyrir fólk að það fært tækifæri að spila tónlistina sína með symfóníuhljómsveit. Symfóníuhljómsveit Íslands náttúrulega frábær hljómsveit. Og þrír kórar sem við fengum, þetta var frábært verkefni og fá að gera þetta tvisvar 2013 og 2018 samtals 7 uppseldir tónleikar, það var ógleymanlegt sko. En við vitum að greinilega fólk vill svona, hvað að segja hlaða sig fyrir hérna fyrir pásuna því að það uppselt í kvöld og annað kvöld eða ekki? Jú, það er uppselt í kvöld og annað kvöld en þeir sem komast ekki geta stillt inn á Rástöð annað kvöld eftir 10 fréttir verða tónleikarnir í beinni útsendingu. Það einmitt hárrétt, já Björgvinni. Tónleikarnir eru í beinni útsendingu á Rástöð strax eftir 10 fréttir annað kvöld. Takk fyrir það, Haukur. Þá komum því að sjá hvað Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson ætlar að bjóða upp á íþróttafréttum kvöldsins. Liverpool freistar þess að vinna HM félagsliði í fótbolta í fyrsta sinn á morgun. Liðið mætti brasilíska liðinu Flamengo í úrslitum sem hefur heldur ekki unnið titilinn. Arsenal réði í dag Spánverjan Mikel Arteta sem knattspyrnustjóra liðsins. Og það nóg að vera í heimsbikarnum í hinum ýmsu vetrargreinum þessa dagana. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Og öðru kveðum ykkur þá réttar að niður það sem var helst í þessum fréttatíma. Mikið tjón varð í eldsvoði í fjölbýlishúsi í Breiðholti í morgun. Einn íbúi segist hafa misst nær allar sínar eigur og aðrir vita ekki hvort eða hvenær þeir geta snúið aftur heim. Mikið fannfergi hefur víða spilt færð á vegum. Loka þurfti veginum um Ljósavatnsskarð eftir á hann féll 500 metra breitt snjóflóð. Línumenn á Austurlandi keppast við að koma Fljótsdalslínu 4 í lag við erfiðar aðstæður. 7 yfirmenn hjá franska fjarskiptafyrirtækinu Telekom voru í dag sakfelldir fyrir harneskjulega stjórnunarhætti sem urðu til þess að fjöldi starfsfólk svipti sig lífi á árunum 2006 til 2009. Forsætisráðherra Ástralíu sætir harðri gagnrýni fyrir að vera í fríi á Hawaii á meðan heimalandið brennur. 2 slökkviliðsmenn fórust í gær þegar tré féll á bíl þeirra í miklum eldum utan við Sydney. Fjölskylda í Eyjafjarðarsveit setti saman jóladagatal þar sem þau kynntu lausnir í baráttunni við loftslagsbreytingar sem þau segja að allir geti tileinkað sér. Þessum fréttatíma nú lokið og næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og svo er vefurinn okkar ru.is uppfærður allan sólarhringinn. Einnig rétt að minna ykkur á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma og margt annað í RÚV appinu. Hafið það gott og verið sæl.